Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigereria mbio mono sana karibu nainde asi umurubiri ga wetwane ya getembe ekiro tugenderete no murubirio na buna konyora uiza achikire gukomanya ari agenderete asinsemo yechigosori nkore ngino manyeta ase timu ya everete asi birebiga korende tari mangana na mange agenderete gukorekana ase chinsemo ana muno nekero tukurigiria amangana asiasa ritukeriga ria rero asinjira eri yabene ngukuboria nga oso echinsemo chiri cha YouTube erinde tunyore gusanga so tunyora gusasa ukubwati umurubiro iga buna getembe TV korende asebire biga asebonsi bari banyara kubuka abantu mbere babugite timu nera iga yabugite mapema sana ndochenga ndebe biya guseninche gosoma ujumbe cheno okarake korenda aseboniga sincho yebiro ekero nkorigereria ayare ase chigazeti cheri tuko oriarero asinchira ire ya wango kigima nabona gazeti ya Taifa Leo tariki ya umutinyi no yokyanda umwaka 2025 egazeti igagotebanga ese ringana rinene erirenga Ruto arudia mahasla murai Wednesday muske William Ruto na nini gobona chakire kororakana kubaikange baria bare kurukonga hustlers imparabia baiga babo mama mboga ndobwata baiga abechi aparundia ba boda boda nabo igona bakenya bali bokonyora Wednesday ngabona ikiro kororakana na inde ekiro obochori bwaberirange murai Wednesday bono chakire kubaikange valia vamwakirete kura ase obonge kigima arejea kwa mama mboga na bodaboda kujaribu kuwavutia upande wake tena kama alivyofanya kura za mwaka 2022. Watebanga mkakati amekuwa akimwaga noti na kushiriki shughuli za kuwawezesha kiuchumi wa Kenya wa tabaka la chini kama mbinu ya kuzima malalamiko ya uchumi mgumu na utawala mbaya, kusudi likiwa kujiongezea ufuasi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Abakenya kira bakore obugima bwakongire bagotebanga ebinto byachiri gusamaguri yebinto achiri egesara nabo igo bari no konyora Wednesday kigima murai Wednesday nigobona chakire korokana na inde gusira ebyombe gose ebikundi by'abantu bare no konyora Wednesday arina mono kobasira so kobachibesa nabo igo wetera ase emeroberio omugano yora se page ya kabiri ase gazeti ya Taifa Leo umanyenga kinande Muske William Ruto iranira bona se mama mboga na boigo wase wa boda boda mwancho murigeria ase gazeti yeyo ya Taifa Leo na inde nigo ebwate bicha ya Muske Dr. Fred Matiang'i ase page agatatu ekerekorera buna tutalipiza kisasi kwa Ruto mwaka 2027. Matiang'i asema japo upinzani unateswa nia yao ni kulainisha mambo ngano nyepono se ensemerio kwa merere serikali kigendete gutwara chinga kichinkongo aiga asensi ya Kenya. Muske Dr. Fred Matiang'i otebirenga mbago wakane igesiomba ase obochori obone buri busi gusekero abaranya konyora serikali enyamba wakane amabe asamabe kurinde gento baganeti korengana no Muske Dr. Fred Matiang'i ni gawatebanga no kulainisha mangana ayega nyore ninga ariko yakona kurase chinsemo ichimo ime ye county kosekora chinsemo chiri cha Molo ime county ya Nakuru mwancho murigereria kutikana nayo nigo Kindiki ageuza kijiji cha Irunduni ngome imara nigondoche na siasa chae umukonyi bumbrave nse Muske Kithure Kindiki nigo agendrete nere gutindia kema koreta abantu gusikungusa igati y'Abakenya gocha ase
ensemo ya serikali. Wandani wa Joho wavuna serikalini baribari ababwatani baye mwaziri wa mang'ana ya madini ne chinyanja asinsi ya Kenya umuske Ali Hassan Joho nigondo chinga nigobono bachakire konyora obokonyi ane muno ase amang'ana yo kose bali bagokora obonchoreria obokoruba chinsu kose okoruba nabo igokonya chinsu aiga ase ense ya Kenya. Mugano yini gora se page ya gatano noyo esekero konyora siasa ya yo muske Kithure Kindiki nigo konyora se page ya gatatu ase igazeti iga ya Taifa Leo ayuna arare ase gazeti ya Taifa Leo yeri tuko riarero na boigo ase obwango mono kubwatani ni gazeti ya The Daily Nation whatever ghosts paradise whatever corruption audit reports routinely expose shady schemes to loot public funds ngabono emirobirio nigo kosekorengana no roboti rwa bwatukiro no auditor general nigorokorokia ebikati emirobirio niraroro itali emironge anamono ekorokia na chivesa chigendete gusira ase chiwizara anamono ase wizara eri yechi semi na boigo wizara yobocheno egota the administration by authorities that The admission by authorities that rogue hospitals tried to steal 10 billion from the Social Health Authority (SHA) has revived past scandals involving fraudulent payments for ghost government workers, schools and health facilities. Mwancho muligirere niga utabangano nye ekerabone serikali ya nyari guitabanga amaine chinyagitari inchiraroro chigendete goitaba kose ko tumeko morobelio oshabobe aso okwenyorera enibo nigo korengana ni gazeti ya Daily Nation niga bone korokia una nigo obukurumi gosobogundo bwabiri bokweneke wa ase chiwizara andamone wizara yigayobocheno na bwiwe wizara yechisemi na asabanto kwenyorera amabaga gosabanto ghost workers abantu bawakano chibesa batari abantu bakonyora emishara kurwase serikali enene batari gukora mirimo ase serikali umugano yo nigore ase page ya kabiri na boiga ya gatatu ase gazeti ya Daily Nation iri tukoria rero kurende gotanga bogus employees, billions of taxpayers money looted in fraudulent salaries for non-existent government employees, particularly in counties. Asechi serikali chechi county no bokurumi bogenderete gwikirane gosen nigo bokurumi bwabere bokwaneke gwa kigima ase amang'ana yoko abantu bakonyora emishara abantu batayo ase serikali nigo egazeti egoto ekobarko sebakuruga nga bogus employees ikonga ebango ya Kenya nige kogenda kwanyora nga baroro bakonyora emishara batari mirimo andonsi na boigo yote fictitious schools. Auditor General's special audit found that non-existent schools pocketed 3.7 billion Kenyan shillings in capitation funds over 4 years. Yase miaka bono wika ene nigo ekorokana chibese chire ekerengo gya 3.7 billion ime yense ya Kenya bono chabere chigosira weterase chikobwatu kwa uchasi chiskuru echo chitari korengana no roboti room auditor general na boiga yote phone learners authorities have flagged inflated enrollment figures with reports showing schools still more than 700 million shillings annually ngachi skuru chinde nikakonyora ngachi bigete aborokiwa kose nigo chikonyora chibesa chinyinge kurwase serikali chibesa ichi chetaneti kose mbari kwana na the exact number kose figures chiaborokiwa bale assess chiskuru ngaborokiwa mbaroro konyora ngachi skuru chibatogete omubaro ori igoro muno bwaborokiwa abo ngakichinde bateyo ase chiskuru kose batari go exist fake hospitals ase chinyagitari chinde chitaiyo echi chigendete konyora chibesa letira ase omuroberio osha naboigo nonye no muroberio ore bakoyorokanga defunct NHIF ori omukoro gokonyorera obuwene page ya kabiri naboigo ya gatatu na ibwati ebicha yaye abose gotana control of budget Margaret Nyakango during nigo ibwate bicha yayo mu controller of budget gusi oyo kurikireria budget ase serikali musubati Margaret Nyakango naboigo ase page ya kana ase gazeti ya Daily Nation gazeti ya The Daily Nation got a crisis over county tenders and new jobs page ya kana nere gukwanira na governors have convened an emergency meeting today to address the stalemate over
hiring 7,414 medics and the Treasury's electronic procurement system, which has stalled county budgets. Mwancho murigiria ase emiroberio ya amangana procurement na boigo okugendera komenta abakori emirimo ase serikali chichi county niko bono ndochinga umubaro gendete kogenda iguru mono ikyo bono kerire abagavana na indifachi gutwara egeikaro eri gukwanderengana eyo asinchira eri eyabene kegima na boigo umurai wense niga gukwandira naki ane muno kiro tukurigire ase egotebanga abakori emirimo mbarororo baganeirie ase wizara yobochino ase chikaunti ne kirondo chungo murai wense nigagendete gusira nga enchira nere serikali bona erigetie gukora emirobero ase enchira enyia korende nigagotebanga onde wensi andake ori kire emirimo na serikali otoigwete gutumika echinchira chekerero guse emirobero bune serikali guchika ukora emirobero bune serikali eguchika anyare gwetigia emirimo mugano yose page ya kale na gazeti ya The Daily Nation na boigo ndoche ekoteberenga asamangana technology ekotebanga how artificial intelligence is changing lives in new order na kibono abantu bagendete gutumbeka AI gusa artificial intelligence ase uko hegendereria ase amatuko abono iga gusa samakia ege page ya ene 12 ase igazeti eyoyo ya The Daily Nation. Hiring of 10,000 police officers in jeopardy. The deep divisions in the National Police Service Commission threaten a process as a tough wars between commanders and commissioners escalate into crisis. Bono abanyanyimbo babonete kurikwa bari chiribu komi nigo bono mugano yora se page ya gatano gatete korabuna kungusana ngogendete konekiwa ase abo commissioner kusase kyombekyo kya National Police Service Commission na boigo oyore omo commander kusoboteneri wabanyanyimbo mu Inspector General kabakonya kungusana nga mbarabi babonete gutenera ukurikwa kuse emishara y'abanyanyimbo ase ense ya Kenya na boigo ndochengo kwandera mangana kuro chinsi chamo iko buna Somali youths trapped in Libya's trafficking cells nga aikati yaba mengi bensi ya Somalia bari bagendete kukwama asinseri ya Libya ase chichera moncho murigereria na ase gazeti ya The Standard yeritko riarero tebwati mangana mange gazeti ya The Standard ewata unmoved by outcry ewate echibicha gose ebichere abwenene nigere bicha yabarai batatu abawaziri batatu tubate umowaziri wobolende boime muske Onesmus Kipchumba Murkomen na boyon tubate umowaziri wobochenu umuske Den Duale tubate na boigo oigati yo murai gusene bwate na inde umurai onde aiga umuske Muske Davis Chirichiri umancho murigire kera gotebanga na nyaba Kenya barerire mono abaiga mparanyara gusukirwa na seki egoteba costly friendship nga ubosani oboiga andake bore ase serikali gusobogenderete ase aba igati ababotani abanene ime ya serikali nigo bwanyare koreta kusibwa beri garama guchase aba Kenya. They have survived the scandals that could have ruined lesser men. From the looting of billions under their watch to questionable oil imports, a higher death toll from road accidents and serious human rights abuse. But Eden Duale, Davis Chirichir and Kipchumba Murkomen remain untouchable, shielded not by their performance but their unbreakable bond with the President William Ruto. Magana ayo ni garese gazeti ya The Standard yelitukoria rero ngano nyaba Kenya bangi banyare kwe murungania usikwe murunganiria obokoreri bwegati yabara yabaiga niko barorekanire mbari konyara gusuka kuse niko bakonyara gusukirwa kurwa ewizare mu guciende korende batari koikiwa birugo asiki nga andake nesinge chobo kwate obamate bole obotingo kigema no murai wensi page ya Canada boigo ya gatano igazeti ni ya The Standard yerituko oriarera na boigo ase gazeti iyo ni kwate bicha ya Muske William Ruto na Muske Raila Odinga bagutwara ingambo ningie kwerera broad based at 1 serikali ya broad based bono yakorero mwaka oyomo ninki gose kyakorekanire gose narari ali anyarire gutobokiwa egoteba chronisms
chronisms and unlocking the country's potential. Igiko ibwatiri buri abo egotebanga track record 1 year since opposition leader Raila Odinga joined the government. Opinion is still divided. Ways nigo ekonya kuborenga andake nigo ekorokana ebirengereri byabo kuse igatia barai bali bara sensemo kuse bare mageka ya emo Raila Odinga na boigo bare imya Kenya kwanza kuika bare batwara uko musanana mwanchu murigereria page ya gatano narimo gazeti ya The Standard onyore inganeyo asengenche biro ni gazeti ya People Daily nero ebicherabo ni gondoche ebwate egatia ba Kenya baimogeti ebirwanero abande baimogeti mioro magena and baimogeti meteota how unemployed youth are being weaponized for politics nekibono abasae bakutumeka obobe kose bagendete kutumeka ase amangana kisiasa na bwigo kurwana ebatanga the ghost of Mungiki ngaki Mungiki apaiga nkurase orugongororiro Mount Kenya naki ibabere bagutumeka asugwikirania chiganga cyabana siasa ao usabara ibage siasa aiga asensi ya Kenya page ya gatano narimo ase gazeti ya People Daily yiri tukoria lero how Kenyatta National Hospital lost 698 million Kenyan shillings for medical services. Enyagitari enene ya Kenyatta National Hospital nekibono yanyale tuguta chivese chichire angechi milioni chimi isano onaibiri ime agency ya Kenya wetira ase amangana yokonyora abukoreri gusie wetira sokonyora nabona mariogo nabwige bintu binde ebingi ase wizara eyo yobocheno mugano yo page ya gatano na gatatu na boigo ekote why governors are opposed to new e-procurement system omancho murigereria kere serikali gendete ko chika muna nere kose goika kera serikali ya county enyara gutumeka chinchera chiekerero cyo kwenyorera kose cyo kwena na nonyina mabaga ochiasa abakorie meremo kose bali bakuriye meremo assist serikali chi county na boigo chitenda chonsi chinyale konyorwa gwetera asinchera ye okutumika emitandao yekirero nigondo che engane yu bono tirareta kose tegogeti abagavana kirondo chinga abagavana bono nigo baligetie gucho kwanderengane yo asinjira yobo ime ekegima umancho murigirea ase obwenge kose ase obwango kigima ayo nara ali ase igazeti kose asense moye chigazeti ritukeriga ali alero kolende na nekera wabuna kwenye nachika gukomanye kero togotigana anechi gazeti umonjo murigire ntorachi kumuregera siasa eyo yabete gekorrakana ase amatukabango yose siasa eyo yaba gekwenekiwa yabere gekwenekiwa anamono kurase orugongo rwagusi nigondo chenga babo Edwin Omwenga hotabokora chinse mochiri cha Nyamanago Nyaguku present and watching live Bonaventure Movisa kurwa Kiromo socho agotebono arimbe omurobere goika omoero Samzi msani kamili agotebokora eronge Tangarara agoteba timeti Tangarara likoroku akorenda hotel well represented nikiwa Nyamatoki boda stage nikondani agoteba mbuya mono kigima na Teresa Kimtauta, good morning. Matilda, goteba happy new month, tuned in, korochinse mochia karatina. Bia mona sana, oyo Teresa Kimto na avange wabana bas ige kongera. Timuke baso na boigo ase kera ngorigere ase chinse mechiga cha Facebook monjo murigonya kore chinse mocha YouTube na arana boko gendera gusanga ujumbe yao sikolika ujumbe yao uchaiga ase studio korende tueba komanya chinse mochiri okurwa na boigo Dominic Marube agoteba pamoja Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara
Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani kila nafsi na ita Torari ugukwa kwa Lawi Nyamweya Nyamira uyuro mwana Nyamweya Nyamira n'umungina Dorka Kemunto Nyamira. Nigaro mwaka bu Elizabeth Mwoki na nigare se Sandra Kemunto Nyamweya na Dylan Nyamira Nyamweya. Nigaro yomwabo Helen Gekona, Elizabeth Nyamira, Jelida Nyanchera, Moses Masinya, Robin Mogaka, Isabella Ochaberi na Dominic Mbati. Nigare Isamoke na Ngenarome John Paul Nyamira, Sharon Mweni Dominic, Prince Mark Mwendwa, Jayden Obal, Moal Mosinya, Bianca Nyaboke na Eloi. Nigara Rusigwe Enkendu, tariki nyemuti nyukiando mwako yega, sabena kwa niwi tariki sano, nyukiando mwako yega aria Bogita, Diana location, Kabonyo Village ase sub-county ya Kisii South, meye county ya Kisii. Gatamba Television na Gatamba FM tarengore ito. Wewe na mimi tulikotoka mavumbi hakika. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabonwa housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye maseje munaba munyibaita bobale nobo munyibiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 Kyokongoli umwanone kirijane. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu.
Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi ubusoni bw'ikiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara chimashine ichekerero nebindebinge nkwegeria bare amangana a beauty and hairdressing aigon nkwegeria bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoroiga Asama tankuru kwa Alpato Maliba, mwalimu manne Ogetwebe Technical Training Institute. Serikali ya kolire sana sogo toa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi na boboliri moleta abana wache skuru linde banyore system cyobufundi Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igorie chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitebe Technical Training Institute niki kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umagwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwaletiro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakire simi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga niko chiri chibirengo punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga niko chiri kurwase chire chiri kuririke iriya gatigati gwekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganya erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete ni gukwaye nyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
jisimiti Uhuru nabwate amone jisimiti Uhuru nabwate amona mabaki. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorereria Intech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology.